pinnya disamakan. Ini ada mana teh centilan gede sama ini nih dari atas, ini atas, terus dipas kali, set, nanti kerasa pas masuk. Udah tinggal puter. Oke. Diulang. Ada centilan atas, set, tahan ininya. Yang hitamnya tahan. Sesuaikan ini. Sesuaikan dengan apa? Centilannya. Ya. Tinggal puter nak. Ini kan sebelah sini. Oke, kita paskan sejajar kira-kira masuk. Pasti gini kan nggak langsung masuk ya. Diputar dikit, tek, sudah terasa masuk. Putar yang luar, tek. Oke.